Sosiedade sivíl husu governu atu prepara fasilidade no rekursu umanu ba PNTL hodi halo ezaminasaun kona-ba balan musan. Relasiona ho kazu ema deskoñesidu ne'ebé tiru eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia rezidénsia iha selebrasaun tinan foun foin lalais ne'e, to'o ohin loron PNTL seidauk hatene loloos kona-ba balan musan ne'e, tanba la iha fasilidades atu halo ezaminasaun. Tuir sosiedade sivíl, kazu hirak hanesan ne'e la presiza lori ba nasaun seluk hodi halo ezaminasaun, maibé governu tenke kria prepara fasilidade ba PNTL hodi halo ezaminasaun iha Timor-Leste. Tuir monitorizasaun ne'ebé mak iha, Timor-Leste ne'e sei iha limitasaun rekursus umanus atu bele identifika bala ne'e rasik. Entaun tuir monitorizasaun ne'ebé mak iha katak Timor-Leste sei koopera ho governu Austrália, liuliu ba ligadu ho atu oinsá bele deteta bala ne'e ne'e. Entaun ida-ne'e mós hatudu ba Estadu katak tanbasá mak ita ukun an ona, dékada rua liu ona, maibé ita seidauk tau prioridade ba asuntu seguransa ne'e ne'e. Liuliu fasilidade sira ne'ebé maka atu bele halo ezamina, bainhira ema ruma utiliza sala, no mós hetan identifikasaun husi autoridade seguransa. Ida-ne'e lisaun ida ba Estadu, tanba ne'e mak iha inísiu ona ami dehan katak Estadu tenke tau atensaun didi'ak ba servisu esensiál sira, liuliu ba defeza no seguransa. Daudaun ne'e PNTL submete ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku hodi kontinua prosesu, no PNTL mós sei koopera ho Polísia Austrália hodi halo ezaminasaun atu hatene balan musan ne'e mai husi instituisaun ne'ebé. José Mendes, João Carlos, GMN.